cerrahilerde %80'in üzerinde cerrahi başarı mevcut. Tabii ki uygun indikasyonlarından ameliyatlarda. Bu benim birkaç yıl önce ameliyatını yaptığım hasta. Hep bana genel olarak toplantılarda, daha çok KBV toplantılarında ahi kaçın üstünde ameliyat yapıyorsunuz deniyor. Böyle bir şey yok. Ahi onun üstünde de yaptığımız vakalar oluyor. Bazen birazdan bahsedeceğim. Çok uç ahi 60'ın 70'in üzerinde yaptığımız cerrahiler de olabiliyor. Sadece endoskopla iyi bir değerlendirme, gerçekten başarı, tıkanıklık, darlık çoksa cerrahiyi tercih etmeliyiz ve bu vakalarda da başarı zaten yüksek oluyor. Burada gördüğünüz vakada görüyorsunuz retropalatal mesafe, küçük dinin arkasındaki mesafe ne kadar dar, ameliyat sonrası hava yolunda genişleme, nitekim ahi 56'dan 9'a düşen bir vaka. Dil kökü askısında birçok yöntem kullanıyoruz. Fiyoidi yukarı çekme ya da artık dil kökünü öne çekme, mandibulaya asma yöntemleri olabiliyor. Artık son birkaç yıldır tamamen bulunduğum merkezde robotik benzeri bir cihaz, kodlatörle